palpitant de n'importe. Il y avait sur l'écran des drôles de gars, des moustachus, des fiers à bras, des qui s'entretuent chaque fois qu'ils trouvent un cheveu dans le bras. Un piano jouait des choses d'atmosphère, Guillaume Tell ou le grand-père du Trouvert. Et dans le public en frémissant, on se passionnait pour ces braves gens. Ça coûtait pas cher, on en avait pour ces trois fous. Belle, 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 belle comme le jour, blond, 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 blond comme l'amour. Arrête de passer sur l'écran, et dans la salle obscurément, les mains se cherchent, les mains se trouvent. Belle, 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 la revoilà. Et dans la salle, une incurva. La voiture où se battant sur les vient s'écraser par terre avec un des yeux cassés. Le bandit va pouvoir mettre la main sur le fric, c'est tragique, nom d'un chien. C'est fini, tout s'éclaire, à mercredi prochain. Maintenant ce n'est mon papa qui m'accompagne au cinéma, car il s'échoue là-bas, pas loin de 5 minutes. Mais j'ai rencontré une Dalila, une fille super un peu comme toi. Elle adorait le mercredi dans les cinémas. Bien sûr c'est devenu le cinémascope, mais ça brûle toujours et ça galope. Et ça reste encore comme autrefois, rempli comme poisson fois de lillois. Et c'est du bien pour rire, tranquille dans le plat. Regarde une coupelle, s'approche d'une rame de l'enfer. Et attention, votre crétin, la n'est pas très loin. 500 mètres, il loge du mal, il faudra vous. Regarde, pendant ce temps-là, tu fais du bras. Le fauteuil où elle se croit en sûreté ne m'empêche pas, ma voix, d'arriver à l'embrasser. J'ai pas vu Cigari sort gagnant, mais comme c'est le cinéma permanent, ma chérie, souviens-toi, on est resté 1 an et on a eu beaucoup d'enfants. C'est vraiment un sale défaut que je garde. Ça vous prend des mois d'urbain, c'est une vie de galérien. Mais quand je sors avec une de garde, c'est toujours moi qu'on regarde. Je suis snob, excessivement snob. Tous mes amis le sont, on est snob, c'est bon. Je m'y grandis, chaussures de début, cravate d'Italie, mes complet vermoulu, un rubis au doigt, de pied pas celui-là, les ongles tout noirs et un très joli petit mouchoir. Je vais au cinéma, voir des films suédois, mais j'entre au bistrot, boire des whisky à gogo. J'ai pas mal au foie, personne ne plus ça, j'ai un ulcère, c'est moi madame les plus chers. Je suis snob, je suis snob. Je m'appelle Patrick, mais on dit Bob. Je fais du cheval tous les matins, car j'adore l'auteur du crottin. Je ne fréquente que des baronnes, au nom comme des trombones. Je suis snob, je suis snob. Et quand je parle d'amour, c'est tout nu dans la cour. On se réunit tous les vendredis avec des amis, comme ils sont partis. Il y a du coca, on déteste ça, et du camembert.
charmant, je me chauffe au diamant, que rien n'est plus fumant. J'appelle la télé, mais ça m'ennuyait. Je l'ai retourné, de l'autre côté c'est passionnant. Schwissna, je vais ravager par ce microbe. J'ai des accidents en jaguar, je passe le mois d'août au plus bas. C'est un des petits détails comme ça que l'on ne snob pas. Je suis snob, encore plus snob que tout à l'heure. Et quand je serai mort, je veux un suède chez Dior. Ou alors un petit carré Hermès, jaune à pois rouge, c'est pas finalement. La moyenne des filles était présentable. L'une d'elles portait une robe de lainage vert amande avec de gros boutons en céramique dorée. Et dans le dos, un empiècement de forme particulière. Présentez-moi surtout à celle-là, dit Colin. Colin, je vous présente Chloé. Méfie-toi de l'orchestre. Tu es venu bien gentil, bien habillé, bien parfumé, bien content parce que tu as bien dîné. Tu t'es assis à une table confortable, devant un cocktail délectable. Tu as posé ton par-dessus chaud et cossu, où tu déploies négligemment tes fourrures, tes bijoux, tes parures. Tu souris, tu te détends. Tu regardes le décolleté de ta voisine. Et tu penses que tout à l'heure, en dansant, tu pourras t'en rapprocher. Tu l'invites. Et tes malheurs commencent. Bien sûr, tu as remarqué ces 4 types, en costume noir, sur une estrade d'où provient un bruit rythmique. Au début, ça t'a laissé indifférent, et puis petit à petit, la musique entre en toi, par les pores de la peau, s'insinue jusqu'au 18e centre nerveux de la 4e circonvolution cérébrale, en haut à gauche, où se situe le plaisir né de l'audition de sons harmonieux. 4 types en costume. 4 espèces de larbins. Un domestique, a priori, n'a point d'yeux ni point d'oreille, si ce n'est pour se mettre à mon service. On ne te vexe pas si tantôt je te parle en camarade, comme on discute entre hommes, ou si tantôt je souligne d'une plume audacieuse galbe éclatant de ton décolleté. Tu le sais bien, public, tu es hermaphrodite. Mais au moment où tu invites ta voisine, malheur à toi, public. En noir, t'as repéré. Que veux-tu? Il a beau porter un uniforme de moitrieuse, il n'en est pas moins homme. Et ta voisine, celle que tu viens d'inviter, est une femme. Pas d'erreur possible. Elle se garde bien de porter ici des enveloppes grossières, des lainages de campagne et des chaussures épaisses qui pourraient faire que tu l'as prise pour la mémère qu'elle n'est point. 2 fois non. Et à ce moment-là, public, tu n'es plus hermaphrodite. Tu te scindes.
En un homme horrible. Un rougeau repu. Le roi de la boustifaille. Un marchand de coco. Un politicard. Et Une femme ravissante. Dont le sourire crispé témoigne de la dureté des temps. Qui l'oblige à danser avec ce russe. Qu'importe, homme horrible, si tu as en réalité 25 ans et les formes d'Apollon. Si ton sourire charmeur découvre des dents parfaites, Si ton habit, À la coupe audacieux. souligne la puissance de ta carrure, tu as toujours le mauvais rôle. Tu es un pingre. un pignouf, Un veau, Tu es un père marchand de canon. une mère qui a tout fait. un frère drogué. Une sœur hystérique. Elle est tellement ravissante. Sa robe, Ce décolleté carré. Ou rond. ou plongeant. Cette silhouette. On voit très bien qu'elle n'a pas grand chose sous sa robe. Ça ne fait pas de petites lignes en relief avec des cuisses. Et à ce moment-là, le type à la trompette fait un couac. Que tu ne remarques même pas, parce que tu crois que c'est du jazz. Alors qu'on ne met jamais de sixte diminué dans une alidate de mi bémol majeur. Ses lèvres, rouges et bien dessinées, qui doivent sentir la framboise. Et toi qui danses comme un éléphant qui lui écrase ses petits pieds fragiles. Enfin, vous revenez à votre place. Elle va pouvoir respirer. Mais quoi? Elle s'assied à côté de toi. Elle pose sa main aux ongles effilés sur ton épaule adipeuse. Et elle te sourit. Oh la garce. Toutes les mêmes. Lorsque j'y ai été pour la première fois, c'était en février, mais il faisait pas froid. Des clochards somnolaient sur des grilles fumantes, et moulins tournaient dans la nuit murmurante. J'étais avec Raymond qui m'a dit mon colon, il faut que tu constates qu'il n'y a rien comme la rue boîte, la rue boîte. Une rue bordée de colonnes où il n'y a jamais personne, il y a simplement en l'air des voies de chemin de fer où passent des lanternes portées par des gens courts qu'ont les talons qui sonnent sur ces allées grillées. Sous ces colonnes de fonte qui viennent du Parthénon, on l'appelle la rue Boîte parce que c'est la plus basse, la rue Boîte. C'est une rue ouverte, c'est une rue couverte, c'est une rue déserte qui remonte au debout. Des chats décolorés filent en prise directe, sans jamais s'arrêter car il n'y pleut jamais. Le jour c'est moins joli, alors on va la nuit pour traîner ses savates le long de la rue Boîte, la rue Boîte. Il y a des rues dont on cause qu'ont pourtant pas grand-chose, des rues sans caractère, juste un peu putassières. Mais au bout de Paris, près de la gare d'Austerlitz, vierge, vague et morose, la rue Boîte se repose. Un jour j'achèterai quelques mètres carrés pour planter mes tomates. La
là-bas dans la rue Moine, la rue Moine, la rue Moine, la rue Moine, la rue Moine. Il y en a qui ont des trompettes et des bugles et des serpents. Jean-Charles. Il y en a qui ont des épinettes et des sophicléides géants. Denis. Il y en a qui ont des gros tambours, et bourre et rampant-plan. Yann. Et moi, Michel. merci. Et moi, je m'appelle Mirliton. Et je mirlitonne du soir au matin. Mais grâce à la technique du technicien, Laurent. Moi, je vais faire mirliton, mais ça m'est égal si j'en joue bien. Oui, mais voilà. Est-ce que j'en joue bien ? J'avais bien mal aux dents, oh là là. Je sors de chez moi et je fonce en courant chez un homme Durand. Oh, qui est dentiste de son état et qui pourra m'arranger ça. La salle d'attente est bourrée de gens, et pendant que j'attends, oh là là, sur un brancard passe un mec tout blanc, porté par deux masters. Oh, je l'ai déjà beaucoup de mais la clim écrit à suivant. Je suis debout devant le dentiste, je lui fais un sourire de crétin, il pousse dans le fauteuil et crie en piste. Il a des conneries. J'ai l'équivalent pharmacien. Avant même que j'ai pu faire l'eau, il me fait déjà sauter 3 dents. Loin d'une tombe, mes pauvres molaires sont tournés dans leur tombe. Oh là là, voilà qui me tombe
Mais tout